Na re baga mmela phaka mahlogwana a phogole. Re boa ntle le tla tswa paka kgwedi a tia solo kwa ga masetlaoka a fala. Ba re mahlogwana tšwa kgomo molata a tšwe lerumo la kobe o re la kobe ko hlaba dibata. O re ko hlaba nkwe di mabala a mantši ko hlaba botau le bonkwe nageng. Ke wa kgoši ya ramoletši ya mmela o re ke kgomo ya mahlo a mahubedu. O re o sempone mahlo a mahubedu ke hubaditšwe ke go tšwa mosebong. O re ga ke seba sebe ke tšwa mosebong ke tšhupu ya mosela wa seripa dina mesela di a sega kua ga mmela phaka mahlogwana a phahla. Ke wa kgoši ya lepitsi ya mmatshwane ya mmela. Ba re ke wa thetelego wa motse, ba re ke wa motse wa bommathato seretelego sa magasa. Kgomo ya gopola molala ya gopola molala thoko, ba re ya gopola kgomo tšhitela. Re ba kgoši ya mašimana re ya matiba ba re kgoši e thiba sefata ka motho e tlogo e thiba ka mahlanka o mogolo wa mathabatha a kopi a ntsho mo dipadi.